Amen. Nimakumvesani ndithu mwachidwi mmene mwafotokoza kuti mumayimba gospel ndithu komanso mumafikira madera ena makamaka mumafotokoza nazo kuti amumathanso kudzudzula boma mmene zikuchitikira komanso mmene zikukhalira ndipo I think mwayankhula kunazo kuti muli ni nyimbo zimene ndithu muli nazo tatifotokozani bwino penepo kuti zikukhala bwanji. Actually tigwiritse ntchito chichewa cha kulangiza osati kudzudzula. Okay, chabwino. Chifukwa ndi adindo amene timawakonda amatitsogolera. Yes. So timapereka malangizo opera mu nyimbo mwina sitingakwanitse kukafikira direct kuti apa bwanji mutadere koma kupyolera mu nyimbo zimatha kuwapeza nyimbo zija mwina ngati zingakwanitse kuwapeza ndipo makhala mwina kusinthika kanena kale kuti nyimbo zimatenga uthenga nezikafikira mwina kutheka amatha kusinthika amatha kupidwanso mwachilendo. Chabwino mwina kwa anthu amene akutionera sakudziwa kuti mitu yake ya nyimbo zimenezizi ndi iti ndithu imene muli nayo. Ndi nyimbo zambiri. Yes. Panopa nyimbo zimene ndayimba kale zimene mumalangiza bomazo sinanga mwana kuti use chichewa chokuti tilangize noti kudzudzula mwandikonza ndithu ndathokoza kuti lopo ndeti mangofuna tidziona zoti ni nyimbo ziti zimene mumalangiza malinga ndi dziko lathu la Malawi kwende. Ndinayimba ku nyimbo ya xenophobia imene ndimayimbira anthu akuno kwa South Africa. Kuna kuti zimakhala ngati tikuimba phone ndikuimbira phone makolo ku nyumba. Kuna kuti kuno sizili bwino zayambanso za xenophobia kwa kunoko xenophobia ndi yapweteka anthu ambiri komanso yapandwa ambiri. Nyimbo imeneyo ndidayankhula kosoma olangiza kumapeto kuna kuti tikuthawa kwathu ifena kuti pathuchi pakulibe. Ndi tikupempha boma kuna kuti tithandizeni kupanga create job opportunities kuti mwina tisamathawe kupita dziko la chilendo. Ndi nyimbo yonena kuti imene timayitchula kunena kuti loto ndi komanso ndi nyimbo imene tikutchula kuti khululuka. Okay, khululukani ndithu akubwera lesenga kuti mu gospel imene mumafotokoza zotani ndithu uthenga wako mabwera motani. Actually khululukani tikufunsira chikhululuko pa dziko lathu la Malawi kuti mwina tapambuka pamaso pa Mulungu tasiya njira ya Mulungu talowerera munjira zathu zimene tikulandira mkwiyo ngati dziko tikulandira mkwiyo zinthu sizikuyenda bwino mutakuona kuna kuti mmene zikuchitikira chilala chikati chidze kumakhala chilala mvula ikati igwe ikumagwa mvula yamphamvu inankho maonena kuti ikati igwe mvula ikumagwa ngati chigumula cha Nowa ndi kumakhala zivomera mu nyimbomo ndithu nyimbomo ndinankho apo kunena kuti chikati chidzuwaso nacho chiyake ndiye mbewu zikumangopyerera. You can agree with me kunena kuti ng'amba ikati chitike ku Malawi mbewu chimanga chikumangouma anthu kumadzala kawiri of which miliri kati chitike zikumachitika zinthu zonse. Ndiye Mulungu akwena ndithu akhululukire chifukwa mwina nkutheka kuti tachimwa Mulungu amaduza kunena kuti tikafika pamaso pake kugonja ndi kuzichepesa pamaso pake amakhululuka azamva. Ndipo tikanazo tilibe uchimo ndoti tizinyenga toka. Chabwino ndithu tili pano pa tsamba la oyimba Audio Malawi TV pamene tikucheza ndi Pastor Kelvin Chacha komanso oyimba wa tsiku la lero. Ndimafuna ndithu ndifunse mmene mwafotokoza mwachidwi ndithu bwino ndipo ndikupempha mtundu wa Malawi konse mmene kuonenani anditeni chidwi. Funso langa limabwera pakuti kodi kuimba kwanu mumakhazikika ku gospel komanso ku secular kapena ndinu tazifotokozani bwino penepo kuti ndine mbusa which means ndimayimba za gospel. Mmene ndayimba kuna kuti timayimba nyimbo zolangiza kuli nyimbo imene zimene maitcha kuna kuti loto. Nyimbo ya loto ndidayankhulapo zona kuti Nebukadnezar inali mfumu imene inali ndi maloto imene idasankha mwa kufuna kunena kuti isalemekeze zimene idalota ngakhale idawuzidwa kunena kuti bwero la maloto awa ndi zidatengera zitumika Mulungu kupita kukamuuza kunena kuti loto imene walotayi zimene zichitike ndi izi koma adasankha kunyalanyaza which means azitumika Mulungu tili nayo mphamvu ya kudzudzula pamene tikuona kunena kuti dziko sipali bwino tiyankhule tisakhale chete chifukwa tikakhala chete ife ndi kuti mkwiyo wa Mulungu udzakhala pa ife ngati sitidzudzula ngati sitilankhula you see. So pamene tikuyankhulanso kupyolera mu nyimbo mwina kupempha kuti zinthu zina zilongosoke it doesn't mean kunena kuti tachoka pamaso pa Mulungu kuti titasiya kuimba gospel. No, it's part of gospel because if you are preaching kuwauza ena kunena kuti chinjoipa that's gospel. Kumuuza munthu kunena kuti unduhule it's gospel also. So it's all about gospel. We sing things zimene zibwerese umodzi zimene zibwerese ufumu wa Mulungu zimene
zingapangise kunena kuti dziko liyende bwino. Chabwino. Yes. Kufotokoza kwanu ndithu kukuperekesa anthu chidwi kumvera komanso kukuonerani kusonyeza nazo kuti muli ndi ma ideas ochuluka pa nkhani ya mayimbidwe komanso ingakhale ku nkhani ya kulalikira. So ndimangofuna mutigawireko zolemesa zimene ndithu mumakumana nazo mu nkhani ya utumiki wanu. Ndi zinthu zitizo zimene ndithu zimakhala ngati kuti like ma challenges amene mumakumana nawo. Amen. Yes. Buku la Mateyu limafotokoza kuna kuti ndikutuma iwe pakati pa milungu. Yes. There are a lot of challenges mu kutumikira Mulungu. Tikabwera kumbali ya nyimbo zenizenizi kuti ukwanitse kuti uimbe nyimbo. Ndinazo nyimbo zambiri if I may say. Ndinazo nyimbo zambiri zimene ndapanga compose for nditakunena pano kuti mwina almost 50 something songs zimene ndinasina zitrusi zinajambuleka. Koma kuti ukhale ndi access yona kuti ufike ukajambule nyimbo zija is a challenge itself. Ndalama palibe ukuthandizira kuti mwina mwake okulimbikitsa mwina nthawi zina amakhala kuti ndiuvuta. So ndi ma challenges ochuluka. Tikabweranso ku moyo wa uzimu mini ku ministry ndizochulukanso zimene timakumana nazo mmene mujamo. Chifukwa timakhala kuti tikutumikira kwa anthu amene mwina sadakonzeke kuti tiatumikire ukamulalikire munthu amene sadakonzeke kuti mulalikire. Komano Bible amazi kuti tikukutumani pakati pa mimbulu. Mpite pakati pa mimbulu iweyo ngati nkhoso pite pakati pa mimbulu ndi mimbulu imadya nkhosi kuti wakadyedwa chifukwa kuti ukatumikire. So it's a challenge itself. Ministry is a challenge. Kuimbaso zili ndi challenge yake. So ma challenges yake ochuluka ndi amene kunena kuti kawiri ndalama ndi zimene zimakhala zovuta. Kweni kwa ma upcoming artist oyimba amene mwina tikuyamba kumene tifuna kupanga maina zimakhala zovuta. Zimalekana ndi anthu wana kuti mwina ndodziwika kale. Komano I believe kuti through this zimene mukuchita as program hii little by little anthu akamamvera ku nyimbo zathuzi alimbikitsika mwina takhala ndikadzanja ona kuti no tiathandizire ndi ntchito ya Mulungu. Tikutumikira peraso kuimba. Tikupitirira ndithu program ino ya Tsamba Loyimba pa Audio Malawi TV pamene ndithu tikupitirira kucheza ndithu maso kudziwa zochuluka. Pastor ndimangofuna ndipherepo mphongo komanso mwina munduze ndikukhulupirira kuti muli pabanja mmene ndithu mwayankhulira kuti ndinobusa. Kweni ndimafuna mufotokoze bwino ma challenge amene mumakumana nawo komanso mwina mmene mazigawira pa nkhani ya banja kuyimba ubusa mumazigawa motani kweni. Zikomo kwambiri ndithokoze. Zikomo. Ndili pabanja munthu ne? Yes. Imamika ambuye kuna kuti anandipatsa mkazi. Yes. She's at home, my beautiful wife, wherever she is. I believe she's watching. Nimakonda ni mama. Amen. I'm blessed to have you. Sinthuzi kusigawa kwaje zimatengera nso kunena kuti mkazi wandipasa mpalo la. Yes, yeah. Chifukwa ndimachita sokufusanso chilolezo kuti mama nthawi ndifuna ndipite ku studio. Ndi mkazi so amene amandithandiziranso kwambiri ma voices bwanja mukachite modele apa I think mutatere kusonyeza kuti sino kutha zonse magawe na ndithu mmathandizidwa chifukwa cha mama ku nyumba. Nyimbo ndi chinthu chachikulu kwambiri kuti chikafika ponana kuti chituluke gulu kwa anthu usagwiritse ntchito nzeru zako zokha. If you compose it patsa anthu ena kuti ayimvere akayimvera kukuyamikira komanso pofuna kukonza. Zinthu chinthu chikamatuluka gulu kwa anthu chimakhala kuna kuti it's perfect. That's powerful. Usachipanga kuna kuti ndifuna ndipite ndekha. Zimatengera kuna kuti winanso akuthandizire ngakhale ma backings sindingayimbe ma backings onse ndekha zikufunikira kuti wina abwere. I'm blessed kuti mkazi wanga she's also a worshiper amatha kuimba. Amen. Tukulowa mu studio akandichita back nyimbo zina, so I'm blessed on that side. Ndiye kuzisiyanisa kwake ndimazisiyanisa chifani wabereka nthawi kuna kuti nthawi ndilemekeze banja. Nthawi ndipange za nyimbo, nthawi ndipange za kuchechi. Sinanga omvera akhoza monga una ngati kuti mumbanga focus chinthu chimodzi kuti tikaona pasanjaja akhala paguwa akulalikira komanso akuimba kumapita mu studio ndoti amakhala zimenezi nde kukufunsani kwake unakuona zoti anthu adziwe kuti kodi mumazigawa motani. Ndifunso labwino kuzigawa kwake ndimadziwa kunena kuti nthawi iyi ndi special time kapena kuti nthawi imene ndili free. Nyimbo zitimazipanga nthawi imene ndili free chifukwa ndimayimba ndimagwira ntchito ndili ndi banja.
ndimatumikira kwa basi munthu umodzi zilipo zinthu 4 zimene ndimazichita zimene zimafunikira kuti ndigawe bwinobwino nthawi funa ndikalimbikira chinthu chimodzi ndikuti chinacho koma kwambiri ndimatsogoza kwambiri ntchito imene mulungu anandiyitanira kuti nditumikire anthu amene ndili nawo pafupi amene mulungu andipatsa ndi nthawi imene amandipatsanso nyimbo chifukwa nyimbo revelations zimakhala mavumbulutso akakuvumbulutsira mulungu ndiye kuti akukuza kuti tumikiranso wina wake amene ali kuma I'm telling you kuti ndimalandira maumbono ochuluka ena anamvera nyimbo zanga inenso sinsakudziwa namvera nyimbo zanu kwakuti mama sudolitu anakhalapo maumboni ali nawo alimbikitsika china chake chawachitikira pa moyo wako so nthawi iyi ndimayigawa bwinobwino ndimadziwa kuti nthawi iyi ndona kuti ndipangiza nyimbo nthawi iyi ndipangiza za chechi nthawi iyi ndipangiza banja nthawi iyi ndiyachito. Pastor Kelvin Chaja mukupereka ndithu chidwi ingakhale kwa ine komanso kwa anthu amene akumvera nacho chikhulupiriro ndimangofuna ndifunse kugawo lanu mukutikonzera zotani ku luso limene muli nalo. Zikomo zochuluka zimene ndili nazo zimene mulungu andichita ipi kuna kuti nditumikire pero maimbidwe ndili ndi nyimbo zochuluka zimene ndifuna ndizitulutse monga ndinanena kuna kuti ndikukonza kuna kuti ndijambule ma videos nyimbo zimene ndajambula ma audios so chaka chino mulungu akatikomera mtima titulutsa chimbali chimenechi pa videos zimene ndikuyembekeza kuti zichitike ambuye akatithandizira chabwino mbali ya maimbidwe komanso nyimbo zochuluka zikubwera chabwino kusonyeza kuti tonse ndithu amene tikukumverani nthawi ino komanso amene akukuonerani ayembekezere zochuluka komanso mauthenga achilimbikiso kudzera mu nyimbo zanu chabwino mosakutesani nthawi timafuna mupereke chilimbikiso kwa anthu ndithu amene akuonerani mu nthawi ngati inoyo kwa anthu ndithu amene ali ofuna kuimba komanso ena ali momo ndithu ngoimba ena akungozipendekera ndithu kuti mwina nkutheka sakhala uimba pasogolo chilimbikiso chanu kwa anthu ngati amene chingakhale chotani. Ndofuna ndiyankhule nawe mbale amene uli ndi mayitanidwe Bible inayankhula mawu buku la Joel chapter number 2 verse number 28 kunena kuti in the last days I shall